Салам алейкум, негізге де келік, сіз жаңалықланы кезуілі беруіне қарайсыз түзінлі эфирден, менге кілін қазбек бар драма. Беруін алында бекман албыла қысқа қалда шағыр етебіз. Муниципал құралылада кетче ем ортақ бизнесін айнтуға бұрылған программа қыстау бардырлады. Аргудан әлде жаш предпринимателдені қырал болышылуға аларға тиешілеріні тізмелерін жараштырадыла. Сәбилені жаңы оқу жылға қазырлау ата-аналаға баш борчтым. Республиканы білім беру әм-ілму министерствасының китабатлы арасы олжы мұшқа себеплі кетеді. Озған күн Россия Федерация біттеу дүния даражалы сатту алу организацияны санына кіргенді. Ол 155-ші қырал болғанды бұбір күйді. Әнді қыралыны правительствасы тұшына сатылық таварлаға пошлиналаға түрленуіле кейірге керек болықты. Сату алу организация бітеу дүнияда таварланы тінчырақ жүріруча әтерге деп құралғанды. Аны себеплі ба, бізіні құралда чығарылған затлады кеслеріні качыстывалар бұла, бағалары бұлада тіш құралдағыларға оздырмазға керек болықтыла. Экспертлі айтқанға көре, әлмілік бөлімге бұ ұзда қорқу барды. Алай бізіні республикада чүрін болмазға керекті. Қабартымалқарда шөнді жаңы технологияланы қайыры бұла таза файдалы көгетілі өстіреділі. Тыш құралы фирмала бұлада бізіні мүлкілі қысқа шұйоқлық жүртеділі. Сөз үшін италиялы сынауға тиянып, қабартымалқарда айырмалы алмайлыла өстіреділі. Нәртүкпе де қал тапты. Аны бізден башқа құралыға бүгін де шығарадыла. Дүнияны алчы предприятиялар бұла бірге бізіні консерва шығарған мүліктер бізді сүйелерге болылық бұла. Закон бұла жарамаған жерде машиналарын салып, башқа ұлуға адамлаға да тыйғыч шығарғанланы саны жылдан жылға азаймайды. Бірдеуа, аллай бұзықлық мұхатасыннан авариялы оқына боладыла. Халыны түзетірге жол инспекция құлылық шахар администрацияда күрешеділі. Нәлчікте Пачева орамда жәшіл базарын тиесінде болым бүтін да жарсытады. Ишчі заманда біреу бұлайда машинасын салып кетсе, аны ызыннан ұзын түзіліп, башқала да жолыны өт алмай қиналадыла. Жол инспекцияда білдіргелеріне көре, құру шахарды оқына 65 мін машина барды. Аны себеплі ба жолыланы кеңгіре кетерге, не да парковкала ішлерге дегенче амалла ізлерге керекті дейділе ішішілі министерствада. Бір қауым орамлада аллай оң барды. Сөз үшін Толстова бұла Пачева орамланы қошылған жерлерінде қалыны түзетірге болықты. Бұсағаттыва вадителі кеслеріні темір атларын қайда болса, анда атып кетеділі. Жол жанында кірдікті оқына. Аланы тиярға деп бетоннан бұрула ішлеріктілі. Бақсанды да қал аннан тап түйілді. Жамават әнші жараштырылған парковкаланы орнына машиналарын жолда қойып кетеділі. Ан қатасыннана халқыны жүрткен транспортқа тиғыч шығады. Шахар администрация бұ іште жол инспекцияны құлықчыларын терсілейді. Алауа жол белгілі салынмағанында көреділі бұ болымны сылтауын. Қыралда ортақ әмгітче бизнесін айнытуға себеплі кетерге деп құралған программала тоқтаусыз ішлейділі. Аланы мардасында грант ақчы алама деген предпринимателі жаланда район администрация қағатларын берге керектілі. Аланы қабыл көрселеуі 300 мін сомына дерін болышылық таптырға болылықтыла қыралдан. Августын ақырына ол тізмеге түшкеліні атлары белгілі болылықты, мадарымлы ішкөлілі жашыдамлауа республикада ас түйілділі. Аргудан әлде жашаған Марианна Катинова аладан біреді. Ол кесе айтқанға көре, сәбилігінен де қолындан қалы бұла инені ұшқындырмағанды. Тігі ұсталыққа аны анасы үйреткенді. Бірінші кесіні үллеулеріне кейімле тігіп башылаған еді, әсілерек жыл саны жеткенді ба, керті ұста болғанды. Школыны бошағалылай, терезе жабуыла тігерге ақыл еткен еді Марианна. Москвада білімін ұсталығын дөстіріп, туған әлінде ол кесіні ішін башылағанды. Бұлтыра Аргудан әліні администрациясына бизнесіні айнытырға субсидия алырча қағытларын келтіргенді. Ол заманда қыз бітеу керекілі документлеріні жараштыра алмағаны себепті ақчаны ала алмаған еді. Бұйыла әл администрацияда айтқаларына көре ол біріншілені санында да тізмеді. Әлде көгетчілікпе күрешкен жаш бизнесменлі де бардыла. Аланы проектлері тінтілгенді, файдалылықларын іште шағатлағанды. Бұ ұзда әлде жамуатқа ішчі жерлі таптырғануа программаны ақшылықларынан бірді дейділі жер-жерлі власть орғаланы келечілері. Республиканы білім беру әм-ілму министерствасының китабатлы арасы жыл сайында оқу үйлені китап школы керекілебілі жалчытуда ұлы іш бардырады. Бұйыл да ол мағаналы жұмышыны қайғысын алғадан әтіп, керекілі оқыты үйрету литератураны тыңылы заманында жиыштырға күрешкенді. Жаңы оқу жыл башыланырға алықын бірауық заман барды, алай ата-анала школ китапланы бұсағатты алсала тынчырақ болылықты дейділі арада.
Аранын таматасы Шавалан Аминат айтканга көрө, бүгүнкү республиканын школчуларына керектүү окуу китаплар хазына калмай барысы да бардыламында. Аларды басмалаган, чыгарган предприятиялар менен алгадан да келишимликле таосуп, иштеп, катып айламдыктар жүрткөндөр себептүү китапланы баалары артык бек өсмөгөндө алага бир аз кошулса да. Бизде шөндө мабузат керекти деген асламсы барды. Болмаган зат болса да, брейктин ичинде биз жаңы китапланы алмай амалыбыз жок. Кеслер школда берилген ол кагытларга көрө, тизмелеге калай китаплар керек эсе да, келип мында биздин түкөнчүлөрүбүзгө көрсөтсө эле, качан чыгарыпты, болдукму да, түйүлмү да, аны барысын да ала билели, алага тыңгылык хабар билдирилди. Ар жылда школ жашоодо бир кабам жаңылык, курал жараштырган жаңы окутуу үйрөтүү стандартларга байланылды. Школларда ана тилдени айнытууга бурулган иштин үстүнөн да айтканда, кичи класслардан окуган сабийлерди кабартым алкар тилдеги үйрөтүүдө акча атлам этилгенди. Аңга себептүү Терик Аслам окутуу үйрөтүү литература чыгарылганды басмадан. Биттөө ол китап байлык мында барды. Беркелген ата-анага китап араны специалистлери ол бу китап деп харзатны аңлатырга күрөшөдү. Шавалан Аминат башчылыгында китабатлы ара республиканы окутуу үйрөтүү литература була жалчытууда уллу иштиндирады. Спорттан билдирүү. Озган күн топ оюнунан Россиянын Миллет Лигасынын 8-чи турунун оюнлары өткөндө Нальчиктин Спартак каумы конакта Хабаровсктан Sky Energia була ойногонду. Жарсууга түбөшүүнүн акыры биздин республикадан футболго караучуларды кубандырырча болмогонду. Оюн алдынан акырына дери шош эригүүлү өткөндү. Футболун сүйгөнүнө бир сүрөтчө түбөшүү болмогонду. Биздин футболчулар алга ашыкмагандыла кезүүдөн кезүүгө чабуулдуктар курарга күрөшкөндү. Биринчи 45 мүнөттүк алай болуп өткөндү. Экинчи кезүүдө Конак Байла эсепти ачкандылар. Вячеслав Гриндилев алга чыгып, топну биздин кабаклага ашырганды. Спартак оюнун акырына дери кармашыга күрөшкөндү болдура алмаганды. Энди биздин футболчулар үсүбүздөгү айынын 28-синде үйдө Петротрест менен ойнорктулар. Аны була биздин берүүбүздүн заманы бошолот, там була күндүн жаңылыклары була 11 саат 40 мүнөттө сактайма. Акшы күнлүк алабыз. Бүгүн август айынын 23-сүндө кабартым алкарын тийресинде күн булуттуу болуп ачыла турулукту. Терик районунда 27 градус жылуу сакталды, жаан жаварга болуктуу. Мингитау тийресинде күндүз 15 кечи ва 6 градус жылылык болуктуу, мында да жаан жаварга ушашылды. Тырнаузда күн булуттуу, жаан жаварга болуктуу, хава 18 градуска дейин жылынырыкты. Бах Санче Гемнарт кала шаарларында 25 градус жылуу күн булуттуу болуктуу. Май эң прохладный районунда 28 градус, Кашкатауда термометрле 26 градус жылылык көрсөтүлүптү. Жаан жаварга болуктуу. Республиканын ара шаарында күндүз 26, кечи ва 18 градус жылылык болуктуу деп билдирет эле күндүк абалына караучулар.